Apo nan caliak tu? Pai lah rancak lah buek ya. Yang goyang malam lah. Itulah kapan dah megang gini dah. Apo dia buat rancak, masih dah. Tahu mode dia membuat. Kok stang lah, kok stang malam jaga. Amak tu nak lamak dah, curiga lah. Wah, maminta mamiliah lah rokok dah. Eh, rokok ni lamak dah ya. Ha, toko nan bunyi tu. Cewek dia masuk sana padang. Eh, Surya lah, Surya. Surya nak lamak ko dah maksudnya. Surya 2000 satang. Ya, dia lah 2000 eh. Surya satang. Itu iyolah. Catu-catu dan jakonyo kecek lo iyo lo. Paminta yang ibo pulo. Wang ami memang kah. Mandi lah pulang dulu kah. Yo, yo, bau dia. Mandi lah dulu. Pulang lah kena. Tentang cekian, kau boleh. Eh, kareh nanda. Itu dah pulang lah. Ami, mi. Ah, minta rokok lu, ah. Kandak lu, dah Surya lu deh. Oke, yo lah, yo. Iyo lah, kat lain pun deh. Mandi lah pulang lu deh. Yo, mandi lah kalau ami, mi, ko pun deh. Ha, isi rokok deh. Eh, capek tadi mah, capek kan? Eh, capek lah, ngeleh, ha, lah sakit tu. Capek lah, ngeleh aja, kan. Iyalah, yo. Ah, pulang dulu, ah. Ayo, kan. Yo bayo mi pe jadi. Dapatang pun dah lah. Cak pulang. Yo, manek je pulang tadi tu. Kini yo yang bakonyo kawan, apo namonyo kawan? Bajalan tu, Bang. Ah, yo. Ah, dan, Honda den di rumah sabananyo. Apo Honda kawan rumah tu? Eh, Honda apo nyo urang tu nah, yang apo namonyo, yang cegeh-cegeh nyo urang, apo namonyo? Ah, sia namonyo tu? Apo sia namonyo, ah? Tailuk. Ah, yo. Yo, Tailuk. Ah, yo. Tu, baa kena kawan bawo? Banyak, oh, Honda ambo kawan mah. Ah, ancak-ancak, tinggi-tinggi. Itu kena kawan bawo, mangawak bajalan mode latiah, ah. Eh, apo kawan agak kurang kawan, ah? Ah, iyo tu. Apo namonyo? Namo apo? Nan batempe-tempe tu. Ah, iyo. Oh, stiker. Ah, iyo, stiker nyo urang tu, deh. Apo nyo kurang, leh? Apo namonyo? Desahku nyo urang tu nah. Desahmu. Ah, desahmu nyo urang tu nah. Semangatku. Iyo, desahku semangatku, ah. Itu yang kurang. Itu yang kurang. Iyo. Tu baa, leh? Ah, tu kini ka babali kini, ah. Ha. Tu nyo. Di ma ka bali? Ah, wak di kadai apo kawan? Masih ado je urang jua. Eh, masih. Alah, masih dia. Masih lah. Lah. Eh, kawan. Eh, kawan. Iko meh ka, iko meh kawan ah. Kuah. Oh, iko yang stiker desahmu tu. Yo. Cubo buka, kawan. Nah, amuah buka, kawan. Urang yang sudah tu. Yo. Honda, Honda nyo lagi, Honda nyo lagi. Pek, pek, tap, tap, tap. Tap, tap, cepek. Dah, dah. Putar, putar. Oh, giginyo masuak, kawan. Pek, kawan. Pecek sopleng, kawan. Yo, kawan. Cepek, cepek. Ih, gosip ke rumah, kawan. Oi, Honda Ren. Oi, Honda Ren. Antak siang si Honda tu, wah. Pun preman di pos semuanya. Ah, ni telepon ni paja, wah. Halo. Halo. Ah, kawan. Honda ni maliang urang kawan nah, ka bawah arah, eh. Ayo, ayo, bia kami pintai siko. Ah. Paja tadi, paja basuruah pulang, di Honda cilok di urang, eh. Hah? Cilok, eh? Yo. Sia nan talok cilok dari kampuang ko? Tapi takanciang tadi, Honda pi jalan meta nanya. Ndeh, eh. Tunggu siko, yo. Yo, tunggu siko. Tunggu siko ko dah. Tunggu siko, eh? Yo. Mantap. Ah, capek tunggu leh. Ah. Mangai siko leh ko. Yo, yo. Ko lalu eh ko leh. Tahu datang labuah gua. Mau jad boleh gua. Tinggal baloi. Oi, naik, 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 naik ko, naik ko, naik ko, Honda be lain nah. Naik ko je dah. Ndak. Eh. Rumah kau mana? Aja, Roy, Roy. Bang, bang. Dia ajak dah, bang. Naik ko urang dah. Ndak. Minta maaf, kawan. Salah urang lah, berarti dah. Iyolah, kawan, nah. Jalan, jalan, jalan. Betul, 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 yo. Betul. Ah, yo. Hampir mati je lah, nah. Yo. Dia tepuk. Caliak galo urang nan ka tangan dulu, celak lah beda Honda, ndak? Dia nak tahu lah, baa lah, jawab itu dia, dia. Oh. Sisik bisuak caliak urang di. Jadi, dia terapok kapalo di kayu ko, ah. Jam mati paja ko. Hampir mati paja tadi siko, ah. Ya. Jujur kecek antah urang. Tanpa emosi ya dia. Ya. Cuba. Tu, tu, ndak paja nah. Anjir. Mai, mai, mai. Nanti. Honda, Honda awak ado. Uda nan ma? Yo, uda nan ma? Uda, uda awak, Atau kau rusuah, ah? Iko Honda kawan den pai den ko. Indak dah, indak dah. Kawan den gilo Honda ceknyo. Indak dah, uda. Ma dapek dia? Ah. Di rumah awak. Mangicuang ka den? Indak dah, indak dah, indak. Tu bagus jalan ni lah. Tu, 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 tu. Nama? Bontar telepon kawan dulu. Kami dua. Kau lah tibo, eh, wah. Iko udang. Indak. Iko udang. Hah? Ko Honda den. Ha. Iyo, ko paja ko. Honda ko, ah. Ko Honda den, ah. Ko tu paja maliang. Maliang-maliang siko. Turun, turun, lah, turun, turun, turun. Turun, turun, turun. Turun, turun. Nah, turun, nah. Turun. Turun lalu. Tangan di ma paja ko? Ah, namo agak keras-keras, ado bekol ko. Maliang-maliang Honda di kampuang pulo. Capek, capek, alah, tokok pulo. Eh. Tadi den galak. Apa? Kakak lewat, ah. Iyo, kawan nan cilok Honda ni. Eh, apo nak cilok tadi? Hah? Nak cilok tadi apo sih? Apo namonyo? Yang buat kepet tadi, Bang? Oh, kan cilok stiker tadi, kan? Iyo. Cuba suruh dia lah. Dah, gue kayu aja, mesti berjawa. Ah, wang lah mandi lah, Mi. Awak lah mandi. Pingsan aja. Wang mandi aja lah. Lu mandi lah. Mandi lah, ka pulang dari cilok ya. Malah lah mantel pingsan saja kah. Nak muar dia loro. Nah, ijen, ijen mati kau. Eh, kayu tadi mah. Ah. Kalian dah jauh. Mako iko di kampuang kalian mancilok? Apo tujuan kalian mancilok siko? Lamo aman-aman kampuang kami nyo. Ya. Jawek lah. Awak tadi ndak mapo nyo dah, mambia, apo namonyo dah? Eh, capek lah je kan. Yo, apo, apo sih? Pikir. Bisiak-bisiak kalau belum patah kayu den tu ah. Agak terlalu lucu. Mambiak apo nun dah, mambiak stiker ni urang ni nah. Stiker nyo kalian cilok jo onda-onda kali. Dah amuan buka dah. Gilo kalian namo e ka. Stiker amuan kalian mancilok ke bebo. Stiker nama diambiak lah. Tak ada nama yang diambiak eh. Nama stiker lah. Stiker yang desahmu nu nah. Nama ni desah, desah, itu ah. Desah, desahnya. Ben, tunjuakan nah. Nama, nama. Iko dah. Iko dah. Nama. Kuah. Iko bantuaknyo muah lawan cilok dah. Eh, ancaknyo dah. Yo, ancak, yo. Nyo kayak tempel ka onda nyo, cek. Nggih. Eh, yo ancak, yo. Batua kalian cilok. Kawan mak nyo dah. Hah? Iko yo, ah. Tu batua kalian bawa onda, eh? Yo, kami buka rumah kami, ah. Tu kami, tak kenal dek kami. Ini kami. Tapi den tahu yang gilonyo ko. Yo, stiker nah, untuak iko ni stiker, eh. Ancak. Ada lah. Dah, dah, ah. Dah lawan-lawan, yo. Dah pulang, ah. Yo. Mulai duit ya? Yo, duit. Kontaknyo itu je lah. Nah, itu. Eh, los, oh. Ah, pulang lah kalian ni. Yo. Tunggu, tunggu, tunggu. Tapi bohong. Baca usap dah. Kalian satu lah, kalian nyo pulang kalian. Ah, usap kalian satu dulu. Yo dah. Eh, udah nyo kah? Ayo, den pulang lah, den ka inyo nyo lah. Pulang lah. Saratuih lah. Yo, saratuih. Sampai dah. Ah, siko lah, siko lah, siko. Tunggu kawan. Kawan-kawan. Satu. Duo. Tigo. Ampek. Limo. Anam. Saratuih.